Garukira amasezerano ya Arusha. Garukira amasezerano ya Arusha ni ikiganiro cyo kwigishanya no kwibutsanya ibigize amasezerano y'amahoro no gusubiza hamwe ko Barundi yabereye i Arusha. Garukira amasezerano ya Arusha ni ikiganiro mutegurirwa n'itorero Burundi mukagishikirizwa n'ikinyamakuru Remesha ku munsi wa kabiri. Ndabaramukije nongera ndabaha ikaze mwese muriko muradukurikirana. Turi ku munsi wa kabiri igenekerezo rya 21 Kigarama umwaka w'ibihumbi 2021. Ikiganiro nigarukira amasezerano ya Arusha mutegurirwa n'itorero Burundi mukagishikirizwa na Remesha magazine. Kino kiganiro mugikurikirana iminsi yose kuwa kabiri kuri wezi 3 akaburungu Remesha akaburungu net. Murashobora no kugisanga kandi kuri wezi 3 akaburungu itorero akaburungu org. Frank Espoir Ndizeye ni je ndiko ndakibashikiriza. Turacari mu kigabane ca mbere, protokole ya mbere y'amasezerano ya Arusha. Ikigabane bitiriye ubwoko bw'indyane n'inkomoko yazo zifatiye muri kahise ku Burundi. Uno munsi abantu benshi bariko baratyoza ayo masezerano ya Arusha mu gihe tuzi yuko yahonyanzwe akaba yarateshejwe agaciro. Ariko naho biruko bamwe barashima amasezerano ya Arusha, nyabuna bagasaba ko yogarukirwa kuko babona ko yarafite akamaro abarundi eka n'igihugu cy'u Burundi. Mu kiganiro cy'uno munsi tuzoba turi kumwe n'umwe mu gwaruka abona ko amasezerano ya Arusha yari kuba imwe mu nzira zo gutorera inyishu ibibazo n'indyane z'abarundi. Nari mpejeje kubabwira ko turi kumwe n'umwe mu gwaruka abona ko amasezerano ya Arusha yari kuba inzira imwe yotorera inyishu indyane z'abarundi. Ndakuramukije Deusi, kaze mu kiganiro cyacu unidondore kuba ariko baradukurikirana. Ahoro neza abumviriza radio Remesha magazine. Amahoro neza kandi wabashije gutegura akaryo keza ngo tuyage nk'abarundi bijanye n'amasezerano y'Arusha. Abateguye ikiganiro nk'iki kiduha akaryo ko kugarukira amasezerano ya Arusha, cane cane Frank Espoir Ndizeye akiremesha. Ndamukengurukiye ko yampaye aka kanya ngo ngire ico nanje nshikirije nk'ugwaruka, ariko kandi nk'umuntu yagizwe ko ingaruka zikomeye cane zo kutubahiriza amasezerano ya Arusha. Turi mu marira kandi imiryango myinshi irazisa amarira. Hari hageze aho abarundi duhozanya, twari guhozanya dutanguriye ku masezerano ya Arusha. Je rero nitwa Deus Niyonkuru, nkaba ndi Umurundi asanzwe ari hanze y'u Burundi. Ego, waruhejeje kutubwira ko uri umwe mu bagizwe ko ingaruka na kahise ku Burundi. None ku bwawe woba ushigikiye kino kigabane ca mbere kivuga ko indyane z'u Burundi zifatiye kuri kahise k'igihugu? Navutse mu gihe c'ayo magume, mu gihe c'amagume, mu myaka ya za Ntega na Marangara. Murumva yuko nanje hari dukeyi noba narabonye n'amaso yanje canke narumvirije bambarira, nkanasoma nkagira ko nkazirikana. Kugera ubu nagizwe ko ingaruka n'akahise ku Burundi. Haraho no kuvyakira vyangoye, mugabo bukebuke tugenda turavyakira. Ukwisanga uri wenyene kandi wari ufise umuryango n'ibintu bisa naho bitugora kwakira. Ukutayubaha vyatumye Burundi busubira kandi mu magume,
mu ndyane, mu nduru, ugushika n'ubu akahise k'Uburundi nk'intango y'indyane kuva aho abakoroni bashikiye ngaho iwacu, n'abarundi nyene bakijukira ingendo y'abakoroni, kugera naho n'amareta agiye arasubiriranira nayo nyene atitandukanije n'uw'umukazo w'abakoroni. Umurundi yabayeko ku ngoma y'abakoroni na repubulika za mbere zakurikiye independance naho vyari bitandukaniye. Kira noneho gucurwa bufuni na buhoro n'umurundi mwonse rimwe, gucurwa bufuni na buhoro n'umurundi musanzwe muba ku gatumba kamwe, birasa nkaho koba ari ukugira ibyago kabiri. Ubwa mbere uwo murundi akize umukazo w'abakoroni bamwijeje yuko haje independance, ariteguriye kuronka amahoro, none ayo mahoro arabutse. Watubwiye ko umaze gusoma byinshi byerekeye kahise ku Burundi, wotubwira uko watahuye umubano w'abarundi imbere y'umuzo w'abakoroni? Amahoro yarahinda, cari igihugu gifise umwami umwe, kivuga ururimi rumwe, kirimwo umuryango umwe, imiryango myinshi y'abantu, abahanza, abajiji, abasindi, eka yewe nta n'uwodaha icaramoko ya kera yose. Irya n'imiryango y'abantu, ntibwari ubwoko nk'ubwo tuzi itini, irya n'imiryango y'abantu. Naho ubwoko cari gifise ubwoko bumwe gusa bitwa Abarundi, nico catuma habaho umwami w'Uburundi, ntihabaho umwami w'ubwoko ubu na buriya, ntihabaho umutware w'ubwoko ubu na buriya. Umaze kuba umutware w'Abarundi bose, umaze kuba umwami waba umwami w'Abarundi bose, atabwoko kiretse kuba ari Abarundi. Biratahuritse, Uburundi ntibwamenye indimi nyinshi, Uburundi cari igihugu gisangiye umuco. Uburundi twavuga ururimi rumwe, Ikirundi. Bisubiye kuba Uburundi bwari bufise idini imwe, Abarundi basenga Rugaba rugira byose. Nagira uwihenda ko Abarundi basenga Kiranga, oya, Abarundi ntibigeze basenga Kiranga, imwe Abarundi ntibigeze bamenya n'ibigirwamana namba. Abarundi bamye basenga Imana imwe Rudende. Hariho n'abihenda ko abazungu batuzaniye ukumenya Imana, oya, Umurundi wo hambere yarasanzwe azi Imana. Ico umuntu yovuga ngaha yoravuze nuko abazungu baje kutumenyesha ko Yezu Kristo ari umwana w'Imana kandi ko yacunguye abantu. Ivyo navyo vyategerezwa kuzamwo agahato kugira ngo abantu bavyemere. Kuba rero Uburundi bwari bufise idini imwe, idini y'Abarundi, bagasenga Rugaba rugira byose biciye mu minwe ya Kiranga kiri umweru, biratumenyesha ko ubumwe bwabo naho baterekera bakabandwa bakaraguza bakirabura n'indi migenzo, bari bazi neza Imana rugira byose, Imana y'Uburundi. Kanatsinda icivugo cabo bari bagize bati Imana, umwami, Uburundi. Ivyo vyari bisiguye iki? Bari bagombye kuvuga yuko iyo Mana yabahaye umwami biciye mu nteguro y'imihango y'ubwiru, uko umwami agirwa yimikwa, umwami kandi akaba umuntu adasanzwe, akingira Uburundi, akabuganuza ku munsi mukuru w'umuganuro, akabuha imbuto, akabuvuburira imvura ivuye kuri rugira byose,
vyoba nkenerwa akanabwitangira akabwunganira mu vyerekeye ugushira hamwe abarundi bose. Kuri bo hari ingene ingoma n'imiryango vyasubiriraniraga mu gutanga abami canke abamikazi cibure abaganwa. Ingoma tuzi yatanguye ni ya Nsoro, iyakurikiye ni Abatare, Ntare, Hagata Kabezi, Hagata ko Mutaga, byose bigatunganywa n'abiru kuko aribo bari bajejwe amabanga y'ibwami. Murumva rero ko ico gihugu kuvuga yuko abazungu batwagiriza yuko basanze ata kintu tuzi twari ukwihenda cane gose. None umuntu afise idini yiwe, umuntu akaba afise ingene atunganya intwaro yiwe, umuntu akaba afise ingene atunganya ivy'itunga ryiwe. Nobibutsa ko itunga ryo hambere ryari rishingiye hanini hanini ku nka. Inka cari ikimenyetso c'ubumwe bw'imiryango, ariko kandi ikimenyetso c'itunga. Muri ubwo Burundi kandi hari ibyiza byinshi naho tunenge nabivuze tutobura. Abanyagihugu bari mu mice itatu y'ingenzi. Iyi mice niyo tuza kubona yuko abazungu bahinduyemwo amoko Hutu, Twa, Tutsi. Muga ntago arico. Iyi mice niyo nokwita kategori mu gifaransa, kategori de richesse. Ntabwo ari imice itumenyesha amoko nk'uko abantu babyishize mu mutwe bakanavyumviriza. Ni imice itumenyesha ingene umunyagihugu atunze. Ku Banyarwanda hari ingirano vyita nti ico gihe vyari nk'ivyo twovuga ubu ivyiciro. Ivyiciro kuvuga ko umuntu ari mu muce uyu canke uriya witunga bivanye n'ivyo atunze. Sinumva yuko vyo guteranya n'umuntu, kuko ufise amafaranga ntayafise na jewe urantera akanyamuneza ko gukora kugira ngo nteze ndagushikire mu vyerekeye itunga. Hari abanyagihugu batunze cane, boroye inka nyinshi kandi bafise ubwatsi baziragiramwo izo nka nyene. Abo ndabo bideha bitwa Abatutsi. Kenshi na kenshi barakunda gucishamwe ngo baravuga rikijana. N'ubu ufise amahera aravuga rikijana. Hari kandi abantu bafise inka nkeya cane canke ntazo banagira, bigasaba ko boja gukorera abandi n'amaboko kugira babone canke nabo batunge inka nyinshi. Abo tukaba twobita Abahutu. Umuco ugira gatatu kandi hari abantu batazi kurima namba canke kugira inka, kuba boziragira canke bakaba bozikama, ahubwo bafise uyundi mwuga wongenerwa kandi ukomeye, umwuga wo kubumba mw'ibumba, akabumbamwo ibikoresho bitandukanye na cane cane inkono. Inkono dutwa abakera batekamwo, aho bitwa Abatwa canke Abasangabutaka. Kuba umunyagihugu ari mu muco uyu canke uriya, nari nabivuze, muri iyi mico itatu ntivyomubuza kubona neza inyungu z'igihugu canke kubana neza n'abandi, kandi bagasangira urwagwa, bagashengera bose bwami bajanye ico nokwita amashikanwa, bagahura ku muganuro, aho bizihiza umuganuro, canke
mw'iyimikwa ry'umwami uyu canke uriya bakunga ubumwe, ukabona ko bunze ubumwe. Iyo mico uko ari itatu abanyagihugu bayirimwo bari basangiye ururimi, bagahuzwa n'umwami umwe kandi bakamuyoboka, bagasenga mw'idini imwe, idini ya kera, idini y'abarundi baciye kuri kiranga. Bisubiye kandi uko umutwa yaja kuraguza guterekera kubandwa, niko umuhutu n'umututsi babigira, ni ukuvuga yuko bahurira ku mupfumu. Ubundi niho tuvuga tuti ibyaduhuza byari byinshi kuruta ibyadutandukanye. Bisubiye, iyo umutwa yaronka itunga ryinshi yaja mu muce w'abatunzi, abatutsi. Uko umuhutu yaronka inka nyinshi yinjizwa icese mu muce w'abatunze, abatutsi. Ni navyo begeze kwita kwihutura mu gihe c'imyaka mike y'imbere ya independance canke ukwikukira. Uko umututsi yakena nawe inka zahonye canke zahuye n'akaranda canke bazimunyaze, yashobora gukoroka akaja mu muco w'abahutu, no kuvuga abadatunze inka canke abafise nkeyi. Muri makeyi nta ngorane yari ihari kuri iyo mice mu vyerekeye ikibano hagati y'abarundi. Yego, urakoze cyane. Ndumva kahise ku Burundi waragasomye neza kandi waragatahuye. Tubwire ku vyerekeye Uburundi mu gihe c'abakoroni byari bimeze gute? Mu 1894 nibwo abazungu ba mbere bashitse mu Burundi, aho twovuga nka Livingstone, Otto von Gotzen be na Richard Kandt. Babandanya gutwara Burundi ku ntwaro y'umukazo no kurondera ingene bohindura iyo ntwaro, abanyagihugu ntibabe bakiyoboka umwami. Mu 1914 abarundi baratwawe mu ngwano y'isi yose yari itanguye kugira bagwane ku ruhande rw'Ubudage, bagwanira Ubudage. Ntaco byafashije. Mu 1918 Uburundi Ubudage bwaratsinzwe. Inama y'ibihugu vya Buraya yemanga icese yuko ibihugu vyahora bitwagwa bikoronejwe n'Ubudage bihabwa Ubwongereza n'Ububirigi. Igice ca Rwanda, Burundi na Tanganyika cari ica Abadage gihabwa Ububirigi. Uburundi bumenya tangura rero intwaro nshasha ya gikoroni y'Ababirigi. Aho hari mu 1918 hari ku ntwaro ya Mwezi Gisabo. Uwo mwami rero abonye ingana Ababirigi bashitse bagomba kumukura ku ntwaro, aca ahagarika ibikorwa vyabo mu gihugu hose. Aho yari yabahaye, yari yagiye abaha kuja kure y'ubwami kugira batazomukura ku ntwaro. Biranka bibi vy'ubusa, bamuhanisha ukubaha inka 124 no kudasubira guhagarika ibikorwa by'abamisiyonari ku butaka bw'u Burundi, no kudasubira kandi gukoma mu nkokora ibikorwa byose by'abazungu, no kwama baha abasuku babatwarira canke bajanira impuzu n'ibifungurwa
igihe bagiye mu banyagihugu canke umwami w'ubwe nyene akavyiremeka, murumva ko namwe ari akagaye. Ni mu masezerano bamusinyishije vy'agasakisaki ikiganda. Vyarabandanije biba bibi gushika naho umwami bamwaka ijambo mu gihugu ciwe. Niho abatware bamwe bamwe babona ibiriko biraba, baraheza baranka kuyoboka inkoma y'abakoroni. Umwami Mwezigisaba ahejeje gutanga, haciye hima umuhungu wiwe Mwambutsa Bangiricenge. Uyo ashikira mu ntwaro ya gikoroni y'Ababirigi, ariho igitangura, ibintu birayangara, bamwaka abatware n'abaganwa, abatutsi bamuyoboka, bafata ingingo yuko ari bazokwama barashirako abatware. Budakeye kabiri batangura gushinga amashure bazoshiramwo abana bazabafasha mu ntwaro, abana bazoshobora no kuvuga kuba abakarani babo bakoroni. Iryo shure nyene, muri ayo mashure nyene naho barihenze, niho n'umuganwa Rudoviko Rwagasore yize n'abandi, niho bakuye n'iciyumviro c'ukurondera ingene bokwikurako umukazo w'abakoroni. Barahamereye magabo, barahaciriye ubwenge. Mu 1945 ingwano y'isi yose irahera, hatangura nuvuga nti intwaro nshasha. Muri ico gihe umwami ntiyarakagira ijambo mu Burundi. Amategeko yava ku mwami w'Ububirigi agaca mu minwe y'umushikiranganju w'intwaro yo hagati mu gihugu w'Uburundi, akaronswa guverineri generali canke buramatari wa Congo Belge Rwanda Burundi, nawe agaheza akayaronsa visi guverineri wa Rwanda Burundi, agaheza akayaha rezida wa Rwanda Burundi. Ayo mategeko agaheza agahabwa umwami n'abatware. Murumva namwe ko umutware canke umwami nta jambo bagifise mu gihugu cabo. Niho rero hashingwa mu 1945 ishirahamwe mpuzamakungu CDN canke ONU. Iryo shirahamwe ntiryatevye, ryaciye ritangaza yuko ryipfuza yuko ibihugu vyose vyoronka kwikukira. Ububirigi buca butangura kujanayo amakete avuga ko budakoroneje Rwanda Burundi, ahubwo ko buriko bufasha abanyagihugu b'ico gihugu ukumenyera kwitunganiriza ivyabo, ukubarera. Aha rero nkahagirira amakenga, none ukaja kwemeza kureza abantu, umuntu agahiga, nta muntu yombwira ahantu hari ishuri yoba ryarashinzwe n'Ababirigi ryari kwigisha abana b'u Burundi ingene batwara igihugu, ingene bayobora igihugu. Iryo ntaririho. Nta shuri riri mu Burundi ryari kwigisha abana b'u Burundi ingene wokubaka inzu canke ibarabara canke ikigwati canke ubuhinga bwa none. Iryo ntaririho. Bagaca rero bavuga yuko ariko bararera abarundi ngo bamenyereze kwitunganiriza ivy'igihugu cabo kandi ari rementanya. Ivyo ntivyatevye. Rwagasore n'abandi bari bafatikanije bageheza amashure, ikintu ca mbere banyarukije n'ukurondera ingene Uburundi bworonka intahe yo kwikukira. Bashinga rero umugambwe wa mbere ari wo Iprona,
ufise intumbero yo kurondera ingene Uburundi bwo kwikukira. Bidatevye mu 54 hatangura akaguma kuko abakoroni bari bahinduye intwaro kugira ngo abaronka ababayoboka atangorane ijemwo. Mu 59 umwami Mwambutsa Banigiricenge atangura kwandikira ishiramwe mpuzamakungu ko iryo baronsa intahe yo kwikukira. Baravuga ko abakoroni bagondojwe mu gihugu haciye hatangura injyane zidasanzwe. Wotubwira uko byoba byaragenze ku Burundi, Burundi bw'inyuma y'abakoroni, uko byahindutse injyane zaje. Narimejeje kubabarira yuko Rwagasore we yararongoye navuga nti n'urugamba rwo kwikukira ku Burundi. Igihugu cacitsemwe imice ibiri. Bamwe bavuga bati abakoroni nibagume ngaha kubera bari barabaye abaja b'abazungu. Abandi bati turakwiye kuronka ukwikukira. Niho rero mu 60 mu 1960 hatunganywa amatora yo kwemeza nimba Abarundi bagikeneye ko abakoroni baguma ngaho canke ko bakeneye yuko hoza repubulika, hoza ukwikukira, Barundi bakikukira. Ababirigi rero ntibari bashigikiye ico ciyumviro ca Rwagasore, ariko umuryango mpuzamakungu CEDEN ico gihe canke ONU y'ubu yari yabishinze ko itegeko ko ibihugu vyose bitegerezwa kuronka ukwikukira. Haraba rero amatora, ababirigi barapfundapfundika utwo bapfunditse, amatora agenda nabi cane gose atamwidegemvyo, n'Abarundi bafise ubwoba ko baza kuba bagirirwa nabi. Amatora birangira rero barongokiye ONU ko Abarundi bose batoye oya kuvyerekeye ukwikukira ku Burundi. Rwagasore nabo bari bafatikanije baraheza barungikira ONU canke CEDEN ikete rimenyesha yuko ayo matora yabayemwo ubusuma, banasaba ko yosubirwamwo. ONU iraheza rero irungika abahinga baza gucungera no guhagararira ayo matora. Ayo matora asubira gukorwa ku itariki 19 ukwezi kw'icumi 1961 nimba ntihenze. Iyo matora yatunganijwe ku itariki 5 z'ukwezi kw'icenda 1961 ninaba ntihenze. Ayo matora umuganwa Rudoviko Rwagasore n'abo bamushigikiye begukana intsinzi ko Uburundi buzokwiye kwikukira. Imyiteguro rero yo kwakira ukwikukira ku Burundi irabandanya. Muri iyo minsi niho ise wiwe Mwambutsa Banigiricenge muri iyo myaka abazungu baramwica. Ntiyapfuye urugakarago, yapfuye yishwe n'abazungu kuko bamwagiriza yuko ashigikiye umwana wiwe Rwagasore, kandi koko kaba nkako yari amushigikiye kugira ngo ingoma y'u Burundi isubizwe mu minwe y'Abarundi. Ntivyagarukiye ngaho, bari baramutegetse yuko yo kwandika ikete rica Rwagasore mu muryango wiwe kugira ngo babone ingene bazokwica Rwagasore igihugu ntikigumuke. Mwambutsa Banigiricenge ati sinoca umwana mu rugo, sinoca umwana wo mu nda y'ingoma ibwami. Haheze iminsi mike y'amatora abaye, reka ibintu gisigana n'ikindi, b'Ababirigi batuma aho bita Kajorgis
ni umugiriki yari mu Burundi. Ndabibutse ko yari ije mu Burundi ahunze akaguma, ko yari umucuruzi muri Kasai, mu ntara ya Kasai muri Congo. Akaguma kaje rero k'abanyakongomani ahungira mu Burundi ngo arabe ko yoharonkera amahoro. Ahashitse rero aca ahasanga akandi kaguma karwagasore, avuga ati none ko navuye muri Congo mpunga ako kaguma, nkaba ngeze no ngaha, nta kuntu ubwo gasore yobisa tukaraba ko twobandanya turonka amahoro mu nyungu zacu. Niko rero ababirigi bamwifashishije kugira ngo bigandagure Rwagasore. Rwagasore ahejeje gupfa hari mu myiteguro yo kuronka independance. Ivyaheze abari kumwe nabo babandanije urugamba rwo kuronka ukwikukira, baranavyitegurira. Ku itariki ya mbere, ku itariki zine z'ukwezi kwa kabiri, haraba amadidane muri ONU. Bamwe bati ko tubona ari ibihugu bibiri hikukira ikihe hasigara ikihe, ni igihugu kimwe Rwanda Burundi. Bamwe mu banyarwanda nabo bati kiriya ni igice c'Urundi Rwanda, ntabwo ari ikindi gihugu. Igihugu ni u Rwanda, Urundi ni imwe mu ntara zigize u Rwanda. Ivyo vyaranditswe n'ibitangazamakuru bitandukanye. Biratera amadidane rero muri ONU, harabura ico kwemeza. Umuhungu w'umwami Mwambutsa Bangerikende yari akimara kwimikwa ari we Ntare wa gatanu Ndizeye Charles, araheze yandikira ONU ko Uburundi ari igihugu gifise umuco n'ururimi vyarwo, ko arico kiriko kirasaba ukwikukira, atari igihugu kimwe ahubwo ari ibihugu bibiri, ko u Rwanda ruri ukwarwo n'Uburundi nabwo bukagira umuco wabwo. Arandika ashikiriza ikete ONU. Baraheza rero bemeza yuko Burundi bwikukiye, be n'u Rwanda bwikukiye ku itariki imwe, itariki ya mbere ukwezi kw'indwi 1962. Mu mpande zibiri zariho, bamwe bati twari dukwiye kwikukira, abandi bati ababirigi bari bakwiye kuguma ngaha bakaduha ku mikate, tukaronka n'amaherani, tukaronka n'intwaro. Murumva namwe ko injyane zitobura. Abari barabaye abaja b'abazungu, guhindukirira ingendo yo kubaka Uburundi byarabagoye. Niho rero mu 1965 habaye akaguma k'abo bantu batiyumvira ingene botakaza intwaro basigiwe n'abazungu, kuko abazungu bariko baragenda. Bamwe bati abatutsi barasubiye kudutwara, abandi bati ntibizokunda ko badushorana agahengwe. Induru z'amoko ziratanguye, zirabandanya, ibintu birayangana. Mu 1972 wari yabaye perezida wa mbere Repubulika y'u Burundi, Michel Micombero. Byanagoranye guhangana n'icyo kibazo c'amacakubiri afatiye ku moko. Niho mu 1972 habayeho nyabwoko, no kwita ntesi ho nyabwoko ahubwo n'ubwicanyi, kuko bwahitanye abahutu bunatwara abatutsi. Hariho abatutsi bamwe bari ku ruhande rwa Rwagasore bishwe kubera ko bavuga bati ntambo yo kwica umuntu ngo nuko ari umuhutu. N'abahutu benshi birumvikana ko bishwe kubera banse kuyoboka intwaro ya Iprona. Muga ivyo tubitegere neza ko atari co Rwagasore yari yaragomvye. Yagomba ko umunyagihugu agira iteka n'itekana, agatanga ivyiyumviro vyiwe mu mahoro. Nyuma y'ubwicanyi bwa 1972, intwaro ya Micombero asubirirwa n'Abagaza, Jean Baptiste Bagaza canke Yohani Baptiste Bagaza. Nawe nyene navuga nti vyagenze neza cane, muga niyo ntwaro yonyene Uburundi bwaronsemwe gahengwe. Naho ija guhera
ja guhera bitari byifashe neza, ikibazo c'amoko cadutse. Uwo nawe yasubiriwe na Petero Buyoya. Petero Buyoya ashikira mu njyane zitoroshe z'amoko, gutunganya ibihugu sinavuga ngo byaramugoye, ahubwo yaragerageje. Niko gushira kuraba nyuma y'uko habaye ubwicanyi mu 86 bugahitana incabwenge z'abahutu n'abatutsi bamwe. Abica abantu baja bacihendako. Niwo ufata umuntu ngo umwice ngo nuko ari umututsi canke ngo nuko ari umuhutu, ngo wiyumvire ko uzokwica umuhutu gusa. Hategerezwa no kugenda abandi bo mu bundi bwoko, kubera baba basanga ivyiyumviro canke banashuditse nabo. Ivyo bantu ntibabizi. Niho rero mu 86 habaye ubwicanyi navuga bwahitanye benshi. Ibyo abantu barabizi bya Ntega na Marangara, biravuga kenshi. Uwari perezida w'ico gihe afata ingingo y'uko kugira ngo ico kibazo c'amoko gisa n'igihera mu nzego zose, abahutu n'abatutsi bosangira intwaro. Hamwe arabikora, biranashoboka, ahandi naho bica biramuta w'amazi. Niho mu 90 kubera hariho mvuga ntikibi inyuma, hariho abagiye kurwana mu ishamba babita aba FNL Parite Hutu. Mushinga amateka Gatorwasa yari muri abo, bari baratanguye kuza baragaba ibitero bakica abanyagihugu. Haza mvuga nti akaguma ko guharanira intwaro rusange yo gushinga imigambi myinshi. Niho izo za Frode bumwumva, Melchior Ndadaye, za PDC zashingwa. Imigambi myinshi mbere kumbure niho yatanguye. Ivyahereye ngaho mu 92 ibitero navuga nti n'abagwana bitwaje ibigwanisho bari bamaze kwiyongerekana cyane, baza baratera abanyagihugu. Niho Petero Buyoya yemera ko hobaho ibiganiro, hagakorwa amatora ahurikiyemwo bose n'iyo migwi irimwo. Amatora araba mu 93, umugambwe wa Melchior Ndadaye uraronka intsinzi, bahakana intsinzi muri ayo matora. Murazi namwe byakurikiye nyuma. Melchior Ndadaye nyuma y'amezi 3 gusa yaciye yishwa, ibintu birayangara. Ubunyabwoko riraba, bamwe bagira ngo bishe umukuru w'igihugu. Icyo gihe harakurikiyeho intwaro ya Cipriano, intwaro ya Sylvestre Ntibantunganya, intwaro ya Buyoya, kugeraho mu 1989 abarundi biyumvira bati none ko ikibazo cy'amoko kibandanya kuduhekura, nako twoja hamwe tugatorera inyishu ibibazo Uburundi bwahuye nabwo, tugaheza tukaronka umuti urama w'ingene Uburundi bwotera imbere. Nguwo umuzi w'amasezerano y'Arusha. Ntihagira biyumvira ko amasezerano y'Arusha SNDD yazanye oyaye. N'abarundi bavuze bati turonderere neza igihugu cyacu, injyane twamyemwo turabe ingene twuziheza, Umurundi akaba mu gihugu atekanye aryama agasinzira. Mu 2000 rero niho ayo masezerano y'Arusha ashirwa ku mukono n'impande zose n'imigwi igwana, yaje yanemeye ko yoshira ibigwanisho hasi, hanyuma intwari gasabikanye. Ivyo twarabibonye, habaho gusubiza mu buzima busanzwe muri 2003. Umwe mu barabagwanyi ba FNL yari kumwe na CNDD-FDD, bamwe barasubizwa mu buzima busanzwe, abandi barinjira mu gisirikare cahahora. Dutangura Burundi bushasha burongowe
n'amasezerano twari tumaze gusinya ya Arusha. Kuva rero ico gihe amasezerano ya Arusha aba, twari twiteze ko Burundi butora koyokwa, ariko siko vyagenze. Icabitumye nta kindi ni ukudadika ku barundi bamwe bamwe no guhendana, arivyo n'ubu mubona bikiriho. Impunzi zigokeye mu makambi, abantu barirwa baricwa atacamira, induru zikavuga, bamwe bakagira bati turimo guharanira ubumwe. Ubwo bumwe bwica bene wabo ukabuhiga ukabubura. Ego cyane urakoze Deus, uratweretse neza ko kumbure ico kigabane ca mbere citiriwe ubwoko bw'indyane n'inkomoko yazo zifatiye muri kahise kuza mu masezerano ya Arusha ntibihenze na gato, kuko byose biza bihagaze kuri ico kigabane, biza bihagaze kuri kahise ku Burundi. Uno munsi ugwaruka bamwe mu gwaruka tudatahura. Ndagushimiye kubona watwitabye, kandi ndagushimiye ku byiyumviro byose uterereye. Nizere ko uzogaruka kandi no hanyuma. Twego ndashimira cyane aba bateguye iki kiganiro, cyane cyane abarongoye Remesha magazine. Ndashimira kandi n'abiyumviriye akaryo keza k'ikiganiro garukira amasezerano y'Arusha inkenegwa. Ndabashimiye namwebwe Frank Espoir Ndayizeye kumpa akaryo, be n'abarundi bose. Nitugire Uburundi buzira injyane, nitugire Uburundi buteye imbere, nitugire Uburundi burimwo amahoro. Ndabashimiye mwese mwariko murakurikirana kino kiganiro garukira amasezerano ya Arusha. Mukaba mufise ikibazo mushaka kubaza mudatahura ku masezerano ya Arusha, canke mufise ico muterera, murashobora kutwandikira kuri WhatsApp akamenyetso ko guteranya 256 96 155 72 78, canke mukatwandikira kuri email ndizeye87@remesha.net. mudukurikirana kuri wezi3@remesha.net, canke kuri wezi3@itorero.org, nayo kuri Twitter ni Itorero B, kuri Instagram, kuri Facebook ni Itorero Burundi. Aho hose murakurikirana inyigisho z'itorero Burundi. Frank Espoir Ndizeye nije nariko ndabashikiriza kino kiganiro, nkaba ndabikebanuye naho butaha. Garukira amasezerano ya Arusha. Garukira amasezerano ya Arusha ni ikiganiro cyo kwigishanya no kwibutsanya ibigize amasezerano y'amahoro no gusubiza hamwe ko Barundi yabereye i Arusha. Garukira amasezerano ya Arusha ni ikiganiro mutegurirwa n'itorero Burundi, mukagishikirizwa n'ikinyamakuru Remesha ku munsi wa kabiri.